Sa campidanesa e sa cabesusesa. Custu est unu puntu chi tocat a arregorai beni, tocat a dd'arregorai beni ca fintzas a pagu annus a oi binciat s'idea, ma fiat un'idea sceti, non nci fiat nisciuna prova storica e difatis no ddoi nd'est, fiat una faula. Binciat s'idea chi su sadru in su Mesuevu fessit uguali in dogna logu e fessit su chi immoi est su cabesusesu e agoa su campidanesu siat arresurtau, nareus, un'imbudrura po mori de su fatu chi is sardus campidanesus essint pigau cosa de is linguas strangias. No est aici nudda nudda. Su sadru giai nascit cun custas duas calidadis. Custu no po mori de is populus arribaus in Sardigna in su Mesuevu o in is seculus sighendi, ma nascit aici po mori de is arromanus etotu, ca is arromanus de Cabesusu fiant arromanus, nareus, de una calidadi e is arromanus chi a su contras faint intrai su latinu in Campidanu fiant arromanus de un'atra genia e duncas giai intrendi duas calidadis diferentis de latinu su sadru a marolla nascit diferenti giai de cumentzu in Sardigna. Poita est una chistioni de importu, fia narendi-sì. Est una chistioni de importu ca nosu no arribbaus a nisciunu logu, nosu campidanesus, seu narendi, chi no si ndi bogaus custa spetzie de sentidu de bascesa chi teneus, de essi sadrus, dd'eus a nai, di serie B. De essi sadrus cun cosa de mancu faci a is atrus. Insa, chi est aici, totu su traballu chi seis fendi po su Casteddu non serbit a nudda. Tocat a si ponni a menti ca seus sadrus totus ugualis, ca is sadrus tenint totus sa propriu dinnidadi e no nc'at sadrus prus nobilis e sadrus prus pagu nobilis, no nc'at sadrus prus, nareus, corriatzus, prus fortis e sadrus prus debilis. Ddu est a su prus in dì de oi una responsabilidadi personali, ma sa responsabilidadi propriamenti est personali, est de sa persona, no est de su logu aundi unu bivit, chi bivit in Campidanu o chi bivit in Cabesusu, chi bivit in d'una bidda o chi bivit in d'un'atra. Incrarau custu, su sadru in su tempus Fiat una lingua cumenti nosu no dd'eus mai connota, est a nai una lingua chi fiat eia lingua de sa genti, lingua de sa sotziedadi, ma fiat fintzas lingua de su stadu. Nosu una cosa aici no dd'eus mai connota, eus connotu su sadru eia de sa sotziedadi ma mai de su stadu. Su stadu oindì tenit un'atra lingua chi est s'italianu e a su prus est sa sotziedadi a depi pigai sa lingua de su stadu. No chi su stadu siat benendi a pigai sa lingua de sa sotziedadi in Sardigna, est a nai su sardu. E s'apu nau, fiat una cosa stravanara, poita custa in dì de oi est sa regula, ma a su tempus mancu po nudda. A su tempus sa lingua de sa sotziedadi e sa lingua de su stadu fiant sa propriu cosa, fiat su sardu in unu logu e in un'atru. E nosu custu cumenti ddu scieus? Ddu scieus de is documentus scritus, ca is autus chi su Stadu produsiat fiant scritus in sardu etotu, chi essit tentu un'atra lingua su Stadu custus documentus ddus iat essi scritus in s'atra lingua. Su Stadu, seu chistionendi po bosatrus de su Stadu de Arbarei, Ma est una chistioni chi balit po totu e cuatru is stadus sardus chi eis biu in sa mapa chi ant proietau a su cumentzu de custa cunferèntzia. Est a nai balit po su stadu de Casteddu, balit po su stadu de Arbarei, balit po su stadu de Logudoru e balit po su stadu de Gaddura. Custus documentus ddus nant cundaxis, cundaxis chi est su fueddu chi in cabesusu ddu nant condaghe, ma su fiant una cosa in totu Sardigna, duncas innoi puru unu nomini ddu teniant e fiat propriamenti cundaxi. Chi est unu fueddu de chi ndi benit de sa curtura arega, est a nai greca, poita ca innantis de su Mesuevu sa Sardigna dda amministràt unu stadu chi fiat su de Bisàntziu, chi teniat custa curtura e duncas is nòminis de custus Po custas chistionis de amministratzioni fiant a marolla cuddus insoru. E su fueddu aregu fiat kondakion, chi propriamenti fiat su fusti a innui arrullant su paperi po dd'allogai de su documentu. Duncas de inguni su paperi non fiat su de cumenti su de immoi, po dd'allogai tocat a dd'arrullai in unu fusti e fiat fatzili a si segai. Duncas de inguni de su fusti est passau a bolli nai totu su paperi e duncas su documentu. Custus documentus non funt totu ogualis, si nd'agatant de de tres calidadis. Propriamenti ddus nant catabulladas, chi funt strumentus chi su rei faiat cuntzessionis o bendiat o comporàt o faiat sciri, duncas notìficas de cosa de interessu po su Stadu, su prus de is bortas fiat cosa de terras, o chi no ddu fiat issu, po issu ddu faiant is predis chi issu autorizàt. Atrus funt is cundaxis propriu pigaus a strintu, is cundaxis propriamente detti, dd'eus a nai in italianu, chi funt assentaduras de propriedadi chi arremonant atrus strumentus, chi baliant ca ndi arremonant atrus ancora. Oindì s'amministratzioni ita ti podeus nai, is arregotas de leis mancai unu pagu ghetadas a pari, ddus nant atti unici no, chi circant de pinnigai e de acabidai, mettere in ordine totu is arreferimentus po chi ndi bessat una regula crara. Duncas, e su propriu fiant is cundaxis, is cundaxis ma sempri po chistionis de propriedadi, de deretus, ca is leis fiant atra cosa, is leis fiant propriu un'atra calidadi de documentu e is leis est, nareus, sa prus, funt totus de interessu, ma is leis in prus ddu est s'interessu fintzas de sa calidadi literaria Poita ca craramenti nosu assentendi chi deu seu meri de una terra o chi cussu mi dda bendia o chi dd'apo nara a pesoni po bint'annus, deu non mi pongu a fai literadura, antzis non ndi depu fai, ndi depu fai su prus pagu chi fait de manera chi sa cosa parrit crara. In is leis no, in is leis propriu is chi scriiant in sadru circant de 'onai fintzas calidadi literaria, de scriri in unu sadru bellu chi sa genti abarressit nareus spantara e duncas arrespetessit de prus sa lei puru. Chiaramenti sa genti candu sa lei si dda narant, si dda contant, no chi si dda ligessint Est de cincuant'annus a oi chi totu nosu seus bonus a ligi in Sardigna, nimancu in totu su mundu. Immoi, custu fiat un'arrogu de cussu mundu, su chi si potzu contai deu. Po sighiri a nc'intrai, ma segu in crutzu ca seu chistionendi a ùrtimu, duncas totus seus unu pagu afadiaus. Si potzu ligi cumenti fiat una carta bullada, una carta bullada de su stadu de Casteddu, apu scioberau custa ca est sa prus antiga, est de su millesessantases, totu is ateras sighint a innantis in tempus prus nous.